Bonjour à toutes et à tous. Voilà, c'est pour rendre hommage aux victimes qui sont mortes par l'incendie en Kabylie. Je suis triste pour ma région, de tout cœur avec mes frères et sœurs. Que Dieu vous protège et soit avec vous dans cette épreuve. Toutes mes condoléances aux familles des victimes qui sont mortes par l'incendie, sans oublier Djamel Ben Smaïl et les pompiers. Et je remercie les personnes qui se sont déplacées dans les 48 wilayas qui ont apporté leur soutien. Bravo, que Dieu vous protège. Azul fell-awen anda ma tellam. Wallah ma ẓriɣ ansi ara d-bduɣ. Ad d-iniɣ i wid yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Wid i yuḍnen, ad ten-icfu Rebbi. Akken teẓram, werɛad ur tfuk ara tyita n coronavirus, terna-d tyita-agi-nni n tmes. Irkelli la Kabylie terɣa, lɣaci rɣan, lmal yerɣa, ixxamen rɣan. Nekni i yellan deg lɣerba ara nettwali acu iḍerrun dinna i tmurt, ula d nekni aql-aɣ nerɣa, nezza. Ad d-iniɣ ṣaḥit i wigi i ɣ-id-ixeddmen les directs, nettwali, xaṭer d kunwi i d allen-nneɣ, d kunwi i d imeẓẓuɣen-nneɣ. Lukan ur d-tfilmim ara, ur d-txeddmem ara les directs, ur neẓra ara, ur nettwali ara. Ula d nekni, tafamilt-nneɣ akk attan dinna, leḥbab-nneɣ atnan dinna. D acu ara d-iniɣ? Win i ɣ-isserɣen, ad t-isserɣ Rebbi. Semḥut-iyi, ṣṣbeḥ-a xedmeɣ-d niqal le direct, anda akken i lliɣ ulac la connexion, et du coup tegzem la vidéo-nni. Mi ara nettwali ayen iḍerrun i tmurt, wallah ma neggan. Mi mazal irgazen d tlawin, ad ken-iḥrez Rebbi, mi ara waliɣ amek i txeddmem, wa yettɛawan wa, akken qqar, afus deg ufus, taɛkemt ad tifsus. Mi ara ttwaliɣ akkenni lemɛawna, ttruḥun-d akk un peu partout. Franchement, je suis fière de vous. Bravo. Et surtout, ad wen-id-iniɣ, ur tettuyet ara, mazal corona yella. Xemmut les masques, siridet ifassen-nwen. Ẓriɣ c'est pas facile. Aql-aken i berra. Mais quand même, ḥadret iman-nwen. Axaṭer akken teẓram, aṭṭan-agi-nni ur yettsamaḥ ara. Ad yerḥem Rebbi wid i yemmuten. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber u leɛqel i yimawlan-nsen. Amkan-nwen di lǧennet. Ma d win i yuḍnen, ad t-icfu Rebbi. Si vous voulez faire un geste pour aider la Kabylie, je vous propose une association au siège de la Maison Amazigh qui se trouve à Argenteuil. L'adresse, c'est au 30 boulevard Général Leclerc, 95 100 Argenteuil. Vous pouvez les joindre au 06 42 40 01 52. Je répète, 06 42 40 01 52. De toute façon, je vous mets en barre d'infos leur adresse et le numéro de téléphone. Moi aussi, je vais être là-bas le week-end prochain. Ils ont fait ce week-end et le week-end prochain. C'est pas dans la semaine. Ils ont besoin des vêtements, les médicaments et même les cartables, les cahiers pour la rentrée scolaire. Akken i d-nniɣ, ma yella win ara iɛiwnen, de toute façon, c'est le moment, tura ḥwaǧen. Win yebɣan ad iseddaq, ad yefk ar tmurt. Le week-end prochain, ncallah, xedmen le week-end-agi, ad xedmen le week-end nniḍen, ncallah. Ad tawim ar dinna ddwawi, iceṭṭiḍen, iqerban, tikarniyin, istiluyen, wid ara yuɣalen, igerdan ara yuɣalen ar lakul. Ad wen-id-iniɣ, c'est une association de la Maison Amazigh i yellan deg Argenteuil. L'adresse, 30 boulevard Général Leclerc, 95 100 Argenteuil. Ma tebɣam ad sen-tessiwlem, tella, ad wen-id-fkeɣ numéro 06 42 40 01 52. Voilà, win yebɣan ad iɛiwen, c'est le moment. Ḥwaǧen-aɣ, ulac-aɣ dihinna, mi nella dagi, ad ten-nɛiwen s wayen i nezmer. Ncallah, le week-end prochain, ad iliɣ dihinna sur place. Et surtout, ḥwaǧen mliḥ, mliḥ ddwa n tmerɣiwt. Je vous laisse et je vous dis à très bientôt dans une nouvelle vidéo. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.